عليائه، ما صاح داع للأذان وكبرا. يا رب صل على النبي وآله، ما فاض نبع بالجداول أو جرى. صلى عليك الله في عليائه، ما صاح داع للأذان وكبرا. يا رب صل على النبي وآله، ما فاض نبع بالجداول أو جرى. يا رب صل على النبي محمد، ما شج جرح في سبيلك وانبرى. صلوا على المختار أحمد إنه أزكى الأنام وخير من وطئ الثرى. يا رب صل على النبي محمد، ما شج جرح في سبيلك وانبرى. صلوا على المختار أحمد إنه أزكى الأنام وخير من وطئ الثرى. أزكى الأنام وخير من وطئ الثرى. صلى عليك الله يا خير الورى، تعداد حبات الرمال وأكثرا. صلى عليك الله ما غيث هما فوق السهول وبالجبال وبالقرى، فوق السهول وبالجبال وبالقرى. Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Haray musiɓɓe meɗen wonɓe ka hiwar bayna sunna wa si'a, haray mi weltanike on, min kadi ko Muhammadu Wuuri, jeyaaɗo Basara e nder leydi Kubiya. Haray mi watta yewtere an seeɗa e fii telen ma ko wonɗon e yeddondirde ɗo kon fii yi'ugol Allah. Bani Adama ko hawju ɗum. Bani Adama, soono wo si tawi o udditanaama dambugal, o faalte kadi yo dambugal goo kadi uddite hara naa ngal ɗon tun. Sinaa ɗum bani Adama no woodi ko hatojini e yi'ugol, hara naa innugol yi'ay Allah. No woodi kadi ko on tigi humpaa yi'ugol, hara naa innugol o yi'ay Allah. Yi'ugol Allah ngol ɗum ɗon waawataa wonde, wonande ka aduna ɗo, wonde laahara, wonande laahara. Fii on ɗum no woodi geɓe ɗe bani Adama weeɓitanaa, ɗe tawata o waawataa yiide. Wano honɗum? No woodi ɓay façon yi'ugol ko piiji ɗiɗi, ko piiji ɗiɗi ko yi'etee kon yiiretee. Ko geɓe ɗiɗi, ko yi'etee kon feccike pecce ɗiɗi. Feccere goo gite ɗen ɗe yaasiije ɗo yi'ay. Nde feccere ko gite ɓernde nden yi'ata ɗum. Hay bani Adama no jogii e tere makko ɗe o tawata o waawataa yiide sinaa o yiiru ɗum gite ɓernde. Mo jogii ko waawataa yiide sinaa o yiiru ɗum gite ɓernde, hara o waawataa yiirde gite makko ɗen. Jooni non, ko honno non taguɗo ɗum ɗon on innata an a waawaa yiirde on gite maa? Amma innugol ka arsi o woni, ɗum no hawnii haa feƴƴiti. Ko ɗum woni haqqille ɗe Fir'awna joginoo ɗen, ɓay Fir'awna kañum ngurndan makko ɗan fof himo tabintini Alla no ka weeyo. Mo tabintini Alla no ka arsi. Jooni non, ɗen haqqille ɗon waawataa yaltude. Ado arsi on tageede, ado piiji ɗin fof tageede. Ɗon kadi haray ko honto awa Alla wonno, ɓay haray min ko e naatugol e hiwaaru on mi woni. No gasa hara ɗum ɗon fof lanndanooma maa wolanooma, hara mi humpitaaki. Min kadi miɗo hatojini e humpiteede e sifa ngal ganndal ɗon. Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Haray, machallah, haray mi gaynaali lettagol yewtere mon nden, kono miɗo heɗitaade nden, inchallah. Haray on maaki wondema ko hakkille ɗe Firawna joginoo. Naam. Haray ɗen anndi, Firawna e bandiyaagal muɗum taw goo, déjà, Firawna e bandiyaagal muɗum. Himo jaɓi, himo anndi Allahu subhanahu wa ta'ala ka asama o woni ko woni. Ko ɗum waɗi so inni, "La attali'u ila ilahi Musa wa inni la azunnuhu kadhiba." Aw, wono woniri non ka Qur'an. On faami? Himo anndani hoore makko Firawna e hoore mum, Firawna e keeferankaagu muɗum. Himo qirriti wondema Allahu subhanahu wa ta'ala hino mo ka asamawuji ka dow ga. Aaya Qur'aana goo kadi arti, jibbiɗo Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, Allahu Arrahman kay, afwan, Arrahman ala al-arshi istawa. Kono yewtino Taaha, haa o hewti Arrahmanu ala al-arshi istawa, si mi faayaali aaya on, on faami? Haray o wi'i, "Allahu ala al arshi istawa." Allahu on ka dow arsu makko woni ko o fotondiri. On faami? Jooni non onon ɗum ɗoo, si tawii woni hino hawnani on, haray ko hawnanaaki Rafida. Ɗum ɗon, haray kamɓe hawnanaaki ɓe. Ko non non kadi wata wonirde. Si goɗɗo yeddii Allahu subhanahu wa ta'ala, yeddii nusuusji ɗin, na hadiise o ronkata yeddude. Haray ko ɗon mi ɓeytanta on, haray ko ɗum ɗon, ɗum ɗo hade ɗe o Qur'an ko fii julɓe ɓen. Ɗe hadiisje Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam ko fii julɓe ɓen. On faami? Haray ko ɗum ɗo nun mi ɓeytan. Si tawi ɗon mari dalil ko yeddiron ko Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, "Ila rabbiha nadira." Ila rabbiha nadira. Haray adde ardon e dalil mon on riiwon. Inchallah, haray ko ɗum ɗon min mi tori on. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mi nani yewtere moɗon nden, wadde on jonniti Fir'awna goonga. Fayda haray, min fayda, yewtere an nden ɗuuɗaa ton moƴƴa, parce que kala jonnutuɗo Fir'awna goonga, haray ɗon on mi anndi on tii ko honto o hikki. Julɓe ɓen fow hannde haa julɓe ɓen fow no anndi kala jannguɗo Alqur'aan, kala waawɗo tafsir Qur'aan, himo anndi ila ko façonji ɗiɗi woni ka Qur'aan haa façonji tati. No ton ila fireteeɗo ma'a. No ton ila fireteeɗo lil ghaya. No ton kadi ila fireteeɗo, honno wi'antee lan, jam'u ila. Jam'u ila ka ala, ala ko jam'u ila. Jooni non mufradu muɗum on ko ila. Jooni non, ila rabbiha nazira. Si ɗon faala on feƴƴa yeeso ɗon, ndaaron ko honɗum woni yeeso ɗon. On anndi kala nassu Qur'aan si no fireede, haray bee on tigi ndaara siyaaqu yewtere nden, o ndaara siyaaqu yewtere nden moƴƴa, moƴƴa. Si naa ɗum e waawataano innude ka Suuratu Tawbati to, "Wa yaqbiduuna aydiyahum", wonndema haray ko nguddan faandaa ɗon. Ɗon ko tamuɓe juuɗe ɓen wolaa fii mun ɗon, ko tamuɓe juuɗe. "Wa yaqbiduuna aydiyahum", si tawi woni on firii to ila on ko lil ghaya, haray on yiltoto ka Tawbati to, ton kadi ƴetton, "wa yaqbiduuna", on firon kadi ko laa'i pos, "wa yaqbiduuna aydiyahum". Hara ɗon kadi en fottanaali wonndema ko nguddan. Si tawi woni en alaa waɗde e on no wi'antee lan tafsirji ɗin no ɗi haana nawreede non, no ɗi jippira, no ɗi jippori non. E on anndi non tafsir Qur'aan no jogii façonji, façonji. Jooni hara o heƴƴitoto haray, assalamu aleykum wa rahmatullah. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. إن الباطل كان زهوقا.